Simbang bengi, malam a bengi, ing malam a Dios kalapit nang kalapit king tau, wa bengi man, pakaslag no man, kikislap pa bat minisab lang lelangan. Siam a bengi pakagising, manaya king kalam ning banua, manenayang datang ing sala, uling ing Dios datang ya king bie ning tau. Simbang bengi, malam a bengi, ing malam a Dios kalapit nang kalapit king tau, wa bengi man, pakaslag no man, kikislap pa bat minisab lang lelangan. Makayaman patangalan, makayamang pakiramdaman, ing kwentu na ning kaligtasan, Emmanuel, ing Dios atyu mu saltangan. Simbang bengi, malam a bengi, ing malam a Dios kalapit nang kalapit king tau, wa bengi man, pakaslag no man, kikislap pa bat minisab lang lelangan. Siam a bengi pamagsadya, pusung tutung makatmung tula, kasaya na uli ning yatu, uling malapit nang malapit ing Pasku. Simbang bengi, malam a bengi, ing malam a Dios kalapit nang kalapit king tau, wa bengi man, pakaslag no man, kikislap pa bat minisab lang lelangan. Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun-tipun tamu ngan king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mitmu ya king grasya ing Indung Birhen Maria, at ing Ginung Jesus atyu keya. Ing lugud ning Ginu tamung Jesucristo, manatili ya sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kakaluguran, pauli ning maralas tayang sinugat a kapanamdaman ing dibinu nang Anak ning Nuan a Indung Birhen, kaniting umpisan taya ing kekatamung nobenaryu para king pamanyatang ning Pasku, ganakan tala ngeni at sisian ding sabla tamung kasalanan. At aduan tamu ing kalam nang lunus at kapatawaran ning Ginu, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryu. Iyagkas taya pu ngening miyagnanagnan ing kapanisian. Aminan ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanagapu ku kang Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Sasamban da ka, pasalamatan da ka. Pupurian da ka, papurian ing kekang ligaya. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Kristo, bugtung nang Anak ning Ibpa, Ginung Dios, Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Ikang makalukluk king wanan ning Ibpa, paramdaman mu ing panalangin mi. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Uling ikang bukud ing banal, ikang bukud ing Ginu, ikang bukud ing kakatas-katasan, Jesucristo, kagum ning Espiritung Banal, king ligaya ning Dios Ibpa. Amen. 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 Gloria, Gloria in excelsis Deo. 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 Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, king tangka mu para king kekaming kaligtasan, ing amanu mu mikatawan yang tau. Pepahayag na iti ning metung anghel at beit ne ning Birhen Maria. Ikami sanang maniwala king ya ing Indu ning Dios, tanggapan mi ing saup da ring kayang panalangin. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ngana ning Ginu karing taung keyang pinili, E na lumuat, iligtas da kayu. Inya daptan yu itang mayap at matulid. Panuanan ku la retang parating mangiling king aldo ning painawa, at e ra gagamitan iti king e ustung paralan. Panuanan ku la ring e gagawang nanu pa mang dewakan. E na sukat sabian ning taung dayuhan a mekayanib karing taung pinili na ning Ginu ing anti kanini. E na buri ning Ginu ing samba kung kayabe ra ding taung keyang pinili. At ing Ginu, sasabian na karetang taung dayuhan a meging dake ning keyang balen a pinili na, a malugud at susuyu keya, ampon mangiling king aldo ning painawa, ampon tapat king keyang kasunduan. Idala ra kayu king Sion, king banal kung bunduk. Dinan da kayung tula king kanakung bale pipanalanginan, at tanggapan ku la ring sakripisyung daraun yu king kanakung altar. Mayaus yang bale pipanalanginan ing templu ku para karing sablang tau. Ing Ginung Dios a miyuli king keyang balen Israel, ibat king pangayugse na king marayung lugal. Pengaku nang ituki na la ring aliwang tau, ban makiabe la karela. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pakibat tamu pu, O Dios, bustan mung ding sablang bansa, purian da ka. Ulitan taya pu. O Dios, lunusan mu kami at bendisyunan. Aslagan mu kami sana king lupa mung malam. Bang ing metung sikluban, abalu na ing kekang kaburian at ing pagkalub mung kaligtasan. O Dios, bustan mung ding sablang bansa, purian da ka. Bustan mu lang bansa, tumula la at dalit masaya. Uling alang pangabiran ing kekang kayatulan karing sablang balayan at keka lang patnubayan. O Dios, bustan mung ding sablang bansa, purian da ka. Ing kekang asikan, dakal ing kekang pupulan. Ing Dios, ing kekatamung Dios, ya ing migkalub kaniti ngan. Papanuanan na katamu ngan ning Dios, sana igalang de't pitakutan nukarin man. O Dios, bustan mung ding sablang bansa, purian da ka. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Nyo ing Hari datang ya, ing Ginu ning metung yatu, at itimawa na katamu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing Judio, "Pepadala kayung tubud kang Juan, at pepatutuanan na ing katutuan. E king uli ning kailangan ku ing patutu ning tau, nune sasabian ku iti ban miligtas kayu. Mengari yang sulung milalablab at maslag i Juan, at birian yung matula kayung sinaguli king kayang aslag. Ating pamipatutu kanaku a maigit king pamipatutu nang Juan. Ila pin ding dapat a parapat ning Ibpa kanaku a kanaku namang daraptan. Deti ila ring patutu kanaku, king ing Ibpa yang mitubud kanaku." Pakamalan kung bininyagan, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngang sabla. Malyari yu pu bang pugayan ding kasiping yung sisimba ngeni, nga yu karela, "Mayap a yabak, kabe," nga mu. Kaybat isundu me pang sabian kaya, nga mu, "Sadsad me ne," nga mu. E me asalikut ing Pasku kekatamung Kapampangan, ne pu? Kapilan man e me asalikut ing Pasku kekatamung Pilipinu. Iti pilmi taya pung balu. Tutu pu ita. Remember, the Philippines has one of the longest holiday seasons in the world. Or the Philippines has the longest Christmas celebration in the world. Ita mu pu kanung Pilipinu, ding ating pekamakabang selebrasyun ning Pasku king mabilug a yatu. O te yu pansinan, kekatamu, September pa mu pu, Pasku na rugu. Kekatamu pu, September pa mu, sisilipan na na katamung Jose Mari Chan at daramdaman ta no ring kanta na. Inya tutu pin. E me asalikut ing Pasku kekatamung Pilipinu, ngaku pin kekayu, iti pilmi taya pung balu. Piyadyan de, panipunan de, pigagastusan de, pipagalan de. Aliwa mu pu ita, bilangan de pa. Ale? Nine, eight, seven, o kaya naman, one zero, one down, two down, three down, four absent, five absent, six absent, seven present. Bilangan taya, i-countdown taya. Yapin pu ing simbang bengi yan. Ing countdown to Christmas tamung Pilipino. Kapampangan pu. Kutang ku mu pu. Pansinan yu na mu? Pansinan yu pu, pagmasdan yu, isipan yu. Nanu mu pin ne? Onu mu kayang alangan yan? Nanu mu pin kaya? Onu mung alangan yan? Alang makasadya, alang magsadya, alang gayak, alang makagayak, alang parul, alang Christmas lights, alang Advent candles, alang Advent and Christmas songs. Sabian ta na mung alang countdown, totally no countdown. Alang simbang bengi. Palage yu atin pa kaya kanitang Pasko? E ya ba kaya makalingwan kanita ing Pasko? Lunto ya pa kaya ing Pasko nung e ne balu ning tau? Lunto ya pa kaya ing Pasko nung e taya pu balu? Aku na pu ing mismung makibat kaniting kutang tamu, wa naman. Sigurado mu. Lunto at lunto ya pa rin ing Pasko. Mibait at mibait ya pa rin ing Pasko. Datang at datang ya pa rin pu ing Pasko. Anggiyang alang countdown. Anggiyang alang simbang bengi. Anggiyang alang makasadya. Anggiyang alang makibalu. Datang at datang ya pa rin ing Ginu. Mibait at mibait ya pa rin ing Ginu. lunto at lunto ya pa rin ing Pasku. Paganaka mu pu, aliwa naman pu kasi itamung tau ring paparatang king Pasku. Ninu? Ing Apung Ginu mismu. Aliwa itamu ring magparatang king Pasku. Ninu? Alang aliwa nune ing Ginu. Ing Apung Ginu at aliwa ing tau, ing panibatan ning Pasku. Buri nang sabian, ing Dios, ing Ginu yang patubud king Pasku. At itamu, nananu tamu, nanabang tamu mu. Kekatamu ing benepisyu, kekatamu ing pakinabang, ne pu? O, te taya pu balikan ing kwentu na ning Pasku. King kamatutuanan pu, ala naman pu talagang makibalu. Ala naman pu talagang makibalu inyang linto ya, inyang dinatang itang kapupurmeruan diling Pasku, inyang mibait ya ing Ginu. Inyang ibait neng Maria i Jesus king lalabangan, king sabsaban, ala naman pu talagang makibalu. Nung atin man pu, ditak la mu. Ninu ring makibalu? Ding pengari na ning Niño Jesus mismu, Jose at Maria. Ninu pa? Ding pastul a makikisyoso mu. Kabud mu karela, ala na kanita, o reta mu ring makibalu. Kabud nya mu pu linto ing Pasku, na ala naman pu talagang makibalu. E wari kanta ya yan. Ale, Silent Night, Silent Night ya pin e. Holy Night, Holy Night ya pin e. All is calm ya pin e. Dapot tutu ya pung makabilib ing Apung Ginu. Pansinan yu, potang kimut ya ing Dios, potang galu ya ing Apung Ginu, makapagmulala pu. Ngana pin itang kasabian king English, "God, the Lord, works in mysterious ways." Potang ing Dios yang galu, yang kimut, mangapamulala na ka mu, ikang tau. Potang ing Dios yang mamaralan, makabigla pu. Ing Apung Ginu, potang kimut ya. Ing Apung Ginu, potang mamaralan ya, e ya pa mu pu manintun audience na bayu ya galu, ali. Ing Apung Ginu, potang galu ya, kumilus ya, kimut ya, e ya pa mu pu manintun dakal a tau, ban kanita misisiksikan la, bayu ne ibait ing anak na king Pasku, ali. Panaya ne pa mu pu wari ing ABS-CBN, ban kanita pabalu na mu na Pasku na, yehey, ali. O kaya naman payaus ne pa mu wari peripangan, ban kanita ating mag-announce, ali. Agyang alang mag-announce, agyang alang makibalu, agyang alang simbang bengi pu, agyang alang makalawe, kimut at kimut ya ing Apung Ginu, paratangan at paratangan ne ing Pasku. Ala ya pung keyaliwa iti e, kekayung pengaring malugud karing anak yu. Ikayung sablang pengaring sisimba ngeni keti. Ikayung malugud a pengari. Siguradu ring pengari, malugud la karing anak de. Pansinan yu pu, pota pa mu waring makalawe lang maratna kekayu ring anak yu, karin yu pa mu sesen? Ali. Kung hindi muna kayo papalakpakan at reregaluhan ng mga anak nyo, hindi nyo sila iingatan, ali. Kalupa na ning Apung Ginu, ne pu, makanyan kayu mu naman pu, ikayung pengari, e wari pu. Karakal yu pakuswelo, karakal yu babie benepisyo, pakinabang karing anak yu, pero ikami pung penganak, neng kaya mi na balu ita. Ikayung pengari, na kung karakal a babie saya, tula, benepisyo, pakinabang karing anak yu, na e ra na balu. Pero pagkalub yu, pero babie yung laus king pusu yu, matula kayu. Ban kanita ring anak yu, minawa la mu, uling anak yu la, at malugud kayu karela. Kalupa yu, makanyan ing Apung Ginu. Tahimik kayu mu. Ing Dios makanyan ya, potang kimut ya, e bubulad. Ing Dios potang galo ya, potang kumilus ya, tahimik ya mu, simple ya mu. Dapat lang po, sapat lang po, karapat-dapat lang po na nagsisimbang gabi tayo. Ustu mu pin pu na mag-countdown tamu e. Bilangan ta la pin pu reting paniglon tamu at pagsayan tamu king paparatang a Pasku. O yan pu ing mumuna, ne pu? O yan ing mumuna, nanu ya? Ating Apung Ginu. Ating Dios a e pabalu, tahimik ya mu, simple ya mu, ing Apung Ginu, pero padala yang Pasku, ban kanita, minawa tamu. Padala yang Pasku, ban kanita, numabang tamu. At ne pu king kalagu ing amanung mitunggen king kekatamung ebanghelyu. Nganang migsalita ning Ginu king pamamasa tamu. Ngana, ing Ibpa yang mitubud kanaku. Ngana, ing Ibpa yang mitubud kanaku. Buri nang sabian, king malaguang pamangamanu, king simpling pamangamanu, ing Dios yang patubud king Pasku. The Father has sent me, ngana ning Ginu. Paganaka pu, ing Pasku, padala ne pu ning Apung Ginu. Padala ne kaninu? Keka. Kekatamu. Kekatamung tau. Ing Apung Ginu pu, paganaka, tahimik ya mu, kalupa yu, ikayung pengari mi. Ing Apung Ginu, simpli ya mu pu. Ala yang bulad, pero mitmu yang lugud kekatamu ngan. Talakad ko ngan pu. Pakamalan kung kakaluguran, aduan tamu ngeni king mayupayang Dios ing maging tapat tamu king kekatamung kasalpantayanan kaya at manatili king aslag ning kayang lupa. Karing balang kayaduanan, ngayu ngan pung manigapu, Ginu, saupan mu keng patutu king kekang amanu. Ulitan ye pu. Ginu, saupan mu keng patutu king kekang amanu. Para karing pamuntuk ning Santa Iglesia, mikakaragdagan la sanang kalam, papagbanal karing taung mipagkatiwala karela, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu keng patutu king kekang amanu. Para king kekatang bansa, sana maging uliran ya at alimbawa keti king aslagan, king pamibie-bie makayagum king Dios, bang keta apansin de't ayapusan ding bansang makapadurut keya. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu keng patutu king kekang amanu. Para karing malugud king amanu ning Dios, mipagkalub la sanang sikanan patutu king Dios a karelang sasalpantayanan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu keng patutu king kekang amanu. Para kekata ngan, matampa at mitmung tula ta sanang makapagsadya para king panyatang nang pasibayung Jesus. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu keng patutu king kekang amanu. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan da ring pamisa di Odi at Luz Kiambao, Alice, Bona, Andre, Rina Landig and family, Cora Canlas and family, Edgar Landig and family, Lourdes Pineda and family, Lenny Hernandez and family, Catholic Women's League, Aida Manalese and family, Carmela Ann Castro, Karen Santa Cruz, Dodi and Nel Canlas and family. Para king kaibatan nang Guadalupe Sikat, Esperanza Limson, Tess Agawin. Para king personal nang kayaduanan Leila Abiog, Anita Chudin, Ines Sunga, Paswing, Rosina Sairame, Ligaya Aguas, Ray Dizon, Joy Tolentino. Para king malaguang kapaldanan nang Sunny Bustos, Richard Caballa, Evelyn De La Rosa, Merla Mangalus, Adel Manalese. Para king safe travel nang Leonor Sengson, at para king kaladua da ri Norma, Maria Virginia, Marcelo, Dolores, Roman, Armando Acuna, Romeo Bernardo Sr., Fred Manansala, Lena de Guia Capati, Violeta Lopez, Natividad, Patricia, Florencia, Manuel, Mark Louis, Juanita, Gregoria, Carlos, Corazon, Francisca, Menson, and Sengson. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu keng patutu king kekang amanu. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming atsu banua, dininan mu ke ngang kapanayan king pamipasikan mung lub king pinili mung balayan. Tingiran mu sana at pakiramdaman ing pagamu-amu mi keka. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning kayang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, mananu na sanang ing upaya ning kekang Espiritu, a pepababal kang Maria, indu ning kekang Anak, papagbanalan no reting ain a yayampang mi babo ning kekang altar. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Inyang migpakumbaba yang makisaut kekami anting tau, tiparan na itang binalak mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekami ing dalan painturu king kaligtasan. Ngeni panayan mi ya itang aldo potang i Kristong Ginu mi, magbalik yang pasibayu kambe ning kayang ligaya. Kanita maging kekami ya sana itang kaligtasan a pengaku na, a ngeni panenayan mi king mitmung kasalpantayanan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe kami king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming angkakanta. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalan pu mi, ing pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing kayang disipulo at ngana, Tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing kayang disipulo at ngana, Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, Ban keta mipatawaran la ring kasalanan, daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Papasyag mi, O Ginu, ing kamatayan mu, at ing pangasubli mung mebie, pahayag mi, angga na king datang ka. Papasyag mi, O Ginu, ing kamatayan mu, at ing pangasubli mung mebie, pahayag mi, angga na king datang ka. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding anak mung di Norma at Lionel, a inaus mung meko na keti king yatu. Anti ning king binyag mete la kambe nang Kristo, mirakayanan la naman sana king kayang pangasubling mebie. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing kayang malugud at tapat a esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Judas Tadeo a kekaming patulunan, a tinupad king malmung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka't paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. Anting metung a pamilyang manaya king panyatang ning Ginu, maus tamu ngeni keya karing amanung tiru na kekatamu. Datang kekami ing kayarian mu, Ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang galigaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngang sabla. Kapayapan pu kekayu ngan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami, ibie mu kekami, ibie mu kekami ing kapayapan. Nio ing Ginu tamung Jesucristo, nio ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, mananu na sanang deting sakramentong tinggap mi, ipabal da kekami ing kekang kapatawaran at lugud. Ikami sanang parangal king Indu ning kekang Anak, miligtas kami kapamalatan ning kayang panyatang busal mi anting dau, uling Ginu ya, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Lukluk ta pu saguli. For our Simbang Gabi tonight, December 16, the CFM Choir will provide the liturgical songs. Our offerers are the Apostleship of Prayer, Cluster 1B, OFWs, and families of migrants. We offer canned goods for our offering or lamak. May we also invite you, our parish community, to join us in these offerings. You may drop your offerings at the parish office should you not wish to join the processional during the offertory. All the lamak collected during the Simbang Gabi shall be distributed to our less fortunate brothers and sisters. Please note that our Christian Christmas Eve Mass is at 10 in the evening. On Christmas Day, we celebrate Masses only in the morning at 7:30 and 9:30. Our New Year's Eve Mass is at 8 in the evening. On New Year's Day, we celebrate Masses only in the morning, the 7:30 and 9:30 a.m. Thank you. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na ko ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing Santa Misa miyampang ne, ume na ko ngan ngeni king kapayapan at lugud Kristo. Salamat king Dios. Masaya, e na ko malungkut uling datang ya.